Nii ilus on praegu. Kuidas alustada maali? Leida motiiv. Leida motiiv. Jõukohane. Jõukohane. Vaadata motiivi sellise pilguga, et milline ta pärast maalina välja näeb. Et mitte lihtsalt ilus motiiv, aga juba proovida ette kujutada, et milliseid toone või millist valgust ja varju kasutada. Milline osa maaliga tähtsaks. Ja kuskilt liiga tumedaks ei ole julgenud veel minna. Aga olen proovinud värvilaiki üles leida. Ja värvi on kindlasti võimendatud praegu. Et järguse kihiga ilmselt hakkan värvi pandukene maha kiskuma, aga kuna Eesti maastik on väga, väga roheline, siis on hea alguses mingisugused värvisuunad ära markeerida. Miks sa just selle motiivi valisid? Ma vaatan, et nagu õpilastel, et endal ka ikkagi, et alguses on see vastuvalgust vaated ikkagi mõjuvad kuidagi väga kütkestavalt. Et suur nagu olen, valguse ja varju kontrast. Jah, suur valguse valgu, et mõnus maalida ja siin on kena mitte roheline, et siin õnnestub mingisuguseid õrn roosakaid, oranje, kollaseid toone sisse panna ja see on kõik seal taga on külm roheline ja siis ta lööb sädelema. Ja noh, vesi ka. Et, ja teine asi, mille pärast see vaade just, et need samad puude peegeldused ja siin on suhteliselt madal oja, et ta on selline mõnus pruun. Jah, et selline soe hästi soe, sügav toon. Et seda on ka mõnusam natukene maalida alguses kui sellist taeva peegeldust vees. Kuidas sa oma värvid palettidele paned? On sul mingi järjekord? Tegelikult ma panen nii nagu laste ja laps. Et külmkollane, soekollane, oranj, soepunane, külmpunane, soeroheline, heleroheline, külm ja siis sinised. Ja ooker on alati siin all paremas nurgas. Et kuna ma kasutan ookerit suhteliselt palju, akrüüli puhul võib-olla natuke vähem kui õliga, aga seda mul on kõige lähemal. Mul on alati ooker ja valge suurunnik, natuke kaugem. Ookrit ja suurunnik, valged ja siis teised on sellised väiksed. Aga tegelikult ma olen näinud väga palju erinevaid palette ja mulle tundub, et nagu oluline on see, et sa alati hoiad seda sama järjestust, aga need gruppid on, see on rohkem selline harjutamise või harjumise või maitse küsimus. Ja harjutada on mõtet selle pärast, et maalimise ajal, et sa ei peaks mõtlema, kus sa midagi võtad. Et see oleks sulle sisse harjunud, sa tead, kus sinu värvid on. Et kui mul on vaja võtta ultramariini, siis ma ei pea teda hakkama paleti pealt otsima, vaid käsi juba läheb õigesse kohta. Ja see keskmine võiks olla natuke puhtam. Sa seisad päikese käes, kas sa ennast kuidagi päikese eest ka kaitsed? Jah, mul on päikese kreem peal. Mida sa veel ütleksid, mis on oluline õues maalides? Minu jaoks on oluline, et ma leian koha, kus ei ole väga palju säästi. Muidu ma olen närvi eest. Jah, sääsed on tõenne nuhtus, et sellepärast sa valisid ka päikselise koha, et oleks säästine. Jah. Järgi sa motiivi valisid? Tunde järgi. Et miks sa just siia tulid? Mulle meeldis see maja ja need värvid siin. Uh-huh. Ja joonistad ette ja kuidas sa alustad? Värvimist või? Maalimist? Maalimist. Sigamisest. Ja millised? Taevast, taustast. Taustast, jah. Kõige kaugemad, heledamad toonid enne ja siis järjest tuled ette poole. Kadi puhul ma vaatan, et on tore, et ta joonistas pintsliga õrnalt ette. Jah. Ja võttis nüüd suurema pintsli ja hakkab suuri heledaid pinde katma. Jah, ja tagant ette poole. Jah. Kui hakkad maalima taevast, siis taeva puhul võiks vaadata, et taevas on ülevalt tumedam ja küljemem ja altpoolt heledam ja soem. Noh, selleks väiksepaistelise ilma meeleolu edasi anda võiksid sinna taeva ja maa kohtumisele lisada taevasse heledamat tooni. Võib-olla natuke ookriga läbi segatud värvi.
aga pilt läheks ruumilisemaks, kui värv oleks heledam. Taevaga ongi niimoodi, et mida madalamal, seda heledam ja mida rohkem meie peakohal, seda külmem ja tumedam. Et seda taeva hele tumeduse muutumist, et seda võiks pigem rõhutada. Väga kena, et oled alustanud kõigepealt kaugematest pindadest ja tuled järjest ettepoole. Sul on kõik toodid imeilusad, lugesti segatud ja valguses jääb ikkagi see säraja. Sul on, et sa oled teinud ta kollasema, aga ta on natukene liiga mahe. Kõige heledam osa sinu pildis on tegelikult see päikese laik torni peal. Yeah. Et see on isegi heledam kui taevas. Yeah. Ja vaata, et sa nüüd maha on aga seda, kui tugev on valgus. Et noh, kui värvitud on. Tal peaaegu, et ei olegi mingi tooni küljasena. Võite nagu päike sellist ilma saada, siis see valgus siin selle tagumise maja peal peaks olema heledam, et see esimese maja ja tagumise maja heledumedus peaks olema suurema kontrastiga. See maja on varjus ja seal on päikene. Pane sinna julgelt lausa kollast ookrit. Ütleme, sega kollast ookrit, valget ja pane julgelt see päikese laik sinna sisse. Noh, mina muidugi seda vasakpoolset kirju-mirjut tõmbaks natuke maha, aga kuna ta on nii vahva, siis lasta olla see. Ma tõen, see on nii see on olla sisune kihkat pärast. Mm. No mõnusalt värviline. Ilmselt hea näide sellest, et tegelikult saab ikkagi niimoodi sipsides ka pinna kokku. Käsi lihtsalt teeb hästi ruttu. See on see, et ei ole raha suuremat pintsit osta, siis peab kätt kiiremini liigutama. Kuidas sa arvad, et kas su pilt on, kas ta lõpuks jääbki nii roheliseks, et milliseid nüansse sa veel rohelises värvis otsid? No, ma vaatan seda valguse varjusse ja siis panen sinna erinevad toone veel sisse. Et praegu mulle hea tundub, et päike ja vari ei ole piisavalt selgelt veel eristatud. Et selle koha peal, kus päike paistab puudele peale, et ta võiks olla ookrim, heledam, kollasem. Ja seal, kus on siis varjupinnad, et sinna rohkem sinist ja võib-olla lillakat juurde segada. Et suurem erinevus roheliste sees. Et praegu nagu natuke need rohelised on võrdsed. Aga miks õpetaja sulle punase aluse andis? Kas sa tead? Ei. Ei tea? Ei. Aa. Huvitav küll. Ma arvan, et ta andis punase aluse sellepärast, et sa saaksid teissuguse kogemuse. Punane alus inspireeriks sind vabama teisiti värve, kui sa tavaliselt segad. Natuke on muidugi raske maalida, kui töö peal on päikese laigud, et parem, kas ta on laus varjus või laus päikeses. Et sa aegajalt peaksid teda panema siia niimoodi varju ja siis vaatama nii, et ta ei vilguks. Uh-huh. Et see minu arust... Alguses, kus sõrast me olime varjus. Jaa, aga päike pöörab. Ta pöörab päris kiiresti. Tuleb mõjub väga hästi. Hoolimata sellest, et me siin alguse vari natukene kakurpidi läheb. Ei, see oli enne, ma olin teistmoodi. Selge. Ei, see oli enne, ma olin teistmoodi. Et tee need lehed gruppidena, nii nagu sul siin on. Minu mõelest siin töötab kohe paremini ja siis sa lähed siia veel mingi heleda trooniga vahele ja tuleb väga hea kohd. Seal võibolla läheb natukene järjest potsutamiseks juba. Sellel majal, mis sa maalid, on selline tore laudadest katus,
võib-olla peakski juba hakkama lööma pintsellööki mööda neid laudu, et see materjal välja tuleks. Üks variant, mida akrüül teha lubab, et sa katad õrna kihid ära ja kõik see alus joonistuse kirju jääb alles, aga sa saad tooli peale ja enam nii kriista. Nüüd on siis teise ringi variant, et mingisugused siniseid on juurde tulnud taustast, alates on uuesti kõik ettepoole läbi töödatud ja on täpselt see sama mure, mis kõikidel minu õpilastel. Et tegelikult valguse varjusuhe on ikkagi veel ebatäpne ja see on sellepärast, et meile ära eitlikult hoian värvi sees ja tegelikult see, et need puud on vastu valgust ja siin all on vari, see veel ei tule praegu välja. Ma loodan, et see võiks olla kolmas faas ja äkki ma jõuan sellega ära teha.